Yes, Ping, actually when it comes to affected, medyo halangkaw pa ang affectation ng Bicol region. Actually, nasa top 5 kita, although iguana kita ng mga preparasyon para mag-proceed duman sa tuyang programang Barangay Drug Clearing Program. So nag-aalat lang kita kang ibang mga proper documents kasi approval kang national office para sa clearance kadto mga personalities na identify kaya nga naging affected barangay itong mga barangay sa sa Region Bicol. So saro man kita sa programa kan PNP ang objeto niyo man yung ang magkaiwala man kay mga drug-free provinces digdi sa Bicol region. Mm-mm. So far as data is concerned, medyo ang target na isang province kan Sorsogon, taigwa na lang ining 10 ki affected barangays, then ang province kang Catanduanes na may igwa na lang ki 17 affected barangays. So yan ang medyo maging focus kang concentration kang effort kang barangay drug clearing program Pio. Opo. Arog tabi ka ni Sir classmate, may nadango ako duman sa pahayag mo na kumbaga highly infected pa kumbaga quote unquote ang Bicol manungod sa illegal na droga. Would you have the privilege tabi classmate na maibulgar kung igwang mga ngaran ng mga sindikato na ini na nag-ooperar pa mahiwasan digdi sa Bicol insofar as yung illegal drugs is concerned tabi? Go ahead po. Yes, actually, kaya medyo halangkaw pa ang affectation kang Bicol region dahil nga nito man sa mga barangays na pending ang drug clearing operations. So when it comes to personalities, igakit ang na-identify na sarong drug group na nag-ooperate sa sarong dakulang probinsya dito sa Bicol region. Siguro di ko nasasabihin ang eksakto lugar Ping, no. Mm-hmm. So yan ang maging focus sa neutralization ng mga drug group. Then eventually ma-proceed kita naman sa barangay drug clearing program. So kung igwa pa kay existing mga personalities, particular na ang drug group, mahamper ba itong sa tuyang effort para proceed ang programang barangay drug clearing program.